Адамо ша дуьненан хӀума вовшахтухучу хенахь бахам, бен и дуьненан бахам хилийтахьара аьлла, и бен кхин бала боцуш гу вовшахтухуш ма баций иза, я вовшахтоха безаш ма баций иза. Дуьненан бахам, дуьненан хӀума хӀунда вовшахтухуш ду стаг? Делан дин бахьана долуш, дала дезачу метте дӀа а луш, дайа дезачу агӀор и дайа, и даьхний, цунна вовшахтухуш ду цо иза. وليتصدق به, сагӀа дала, على الفقراء, гӀийлачарна, والمحتاجين, миска бохкучарна, ويزكي, закат лучу бараме кхаьчча закат луш, ولينفق على نفسه, шена оьшучу хенахь шена а дойуш яхча оьшучу хӀуманна, وعلى من تلزمه نفقته, иштта ша нафакъа дала хьакъ волчунна, шен хӀусамнанна, шен доьзална, шен гергарчарна, и ахча дохка а духкуш, оцу Ӏалашонна гулдан дезаш ма дуй и, боху шайхо. ХӀорамма ша ахча вовшахтухучу хенахь, дуьненан бахам вовшахтухучу хенахь и Ӏалашо хила езаш ю цуьнан. Бен и бахам хилар бен кхин Ӏалашо йоцуш хила везаш вац иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чу: «آمنوا بالله ورسوله», боху. АллахӀ Делах теша, элчанах теша. Юха тӀаьхье хӀун боху Дала? «وأنفقوا», аша шайга делла долу и ахча, шайн белла болу бахам, аша и байа, мича хӀуманна тӀехь? «مما جعلكم مستخلفين فيه», шу кара дӀабелла бахам бу иза. Иза бала безачу меттехь, дайа дезачу меттехь дойуш, дайа и ахча. Харжаш е, я езачу кепара е харжаш бохург ду и, «وأنفقوا» бохург, аша харжаш е. «مما جعلكم مستخلفين فيه», аша шайга деллачух, аша шуьга делла ду иза, боху Дала, и даьхний, шуьга харжаш яйта. Мича хӀуманна тӀехь еш ю и харжаш? Оьшучунна, ца оьшучунна яйта делла дац аса шуна иза. «فالذين آمنوا», ткъа шуна юкъахь иман диллина, «منكم وأنفقوا», и харжаш еш верг, я езачу куьцара, «لهم أجر كبير», оцу нахана хаза нехан санна ял ю шуна, боху Дала. Кхечу меттехь боху Дала: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман диллина нах, «أنفقوا», аша харжаш е, яъни ахча дайа бохург ду иза, «مما رزقناكم», оха шайна деллачух, яъни ша делла ду шуна иза, «من قبل», тӀедале хьалха, «أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة». Де ду иза тӀедогӀур долуш. Эццахь йохка-эцар хир яц, эццахь доттагӀа хир вац, эццахь хьуна дан гӀо хир дац. И де тӀекхачале, аса хьайн кара делла долуш долу ахча, аса хьайн кара белла болуш болу бахам, хьовзабе иза, хьовзабан ма-беззара хьовзабе, я ма-еззара е харж, боху Дала.